Chapitre 8. Au chef des chantres, sur la guitite, psaume de David. Hachem, notre Seigneur, que ton nom est glorieux sur toute la terre, car tu as répandu ta majesté sur les cieux. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé ta puissance. En dépit de tes détracteurs, tu réduis à l'impuissance l'ennemi et adversaire rancunier. Lorsque je contemple tes cieux, œuvre de tes mains, la lune et les étoiles que tu as formées, qu'est-ce que l'homme que tu penses à lui? Le fils d'Adam, que tu le protèges, pourtant tu l'as fait presque l'égal des êtres divins. Tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné l'empire sur les œuvres de tes mains et mis tout à ses pieds. Brebis et taureaux, tous ensemble, et aussi les bêtes des champs, oiseaux du ciel et poissons de la mer, ceux qui parcourent les routes des océans. Hachem, notre Seigneur, que ton nom est glorieux par toute la terre.